Ia le Atua i le suafa manumalo o Iesu Keriso o le tatou Alii ma le Faaola. Aleluia. Faatalofa ma faafeiloai atu le tatou polokalame, susu ai foi o susuga i faafeagaiga ma faletua, ia aemaise foi le mamalu lasilasi o si o tatou atunuu. Tapuaiga foi a nai tama ma nai tina matutua i totonu o maota ma laoa, le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia faatalofa atu ia te outou. Malo lava le onosai, malo le galulue i feau foi ma tiute o lenei aso, ia ala foi i le tautuaina o le Atua ma Lana talalelei. Ia, o le viiga lava e faafoi i le Atua. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le Alii. Ia, ae faia lava ma viiga o le Atua mea lelei ma mea sili ua tatou faia. E talitonu o lo o manuia le paia foi ma le oloa o si o tatou atunuu i le tausiga a le Atua. Ia, o lo o manuia foi i lenei itu. Le alofa foi ma le agalelei o le Alii, ia o lo o faapea ona sologa lelei lava mea uma i le faatasi mai o le agaga o le Atua. Ae o le a amatalia le tatou polokalame i se tatalo, ia tatou atu ai lea i sina mataupu ua tapenaina ia aua foi lenei afiafi. O le a tatou tatalo. Aleluia. Lo matou Tama e o i le lagi, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Matou faamanuina le suafa mana o lau afio i lenei afiafi. Ua e taitai mai lo matou ola, ia ua matou aulia manuia lenei itula afiafi o lou Sapati. Ua maea foi le malama ua sola, sa faapea ona matou faalogologo i upu folafola mai lau Afioga Paia sa faapea ona alagaina e lau aufaigaluega. Ia o le viiga ma le faamanu e faafoi lava i lau afio, aua o le upu lea e tapenaina ai lo matou ola agai i luma aua lau afio ma lau talalelei. Faafetai i le ola ma le malosi foai pea mo i matou, faafetai i lau faamalologa i o matou tino. E tumau atu i lau afio lou viiga o manuia eseese o lo e tapena mo i matou i le aso ma le aso. Ia saga faamanuina a le suafa o lau afio. Ua tapa le Alii e lou Agaga Paia o le agaga o le faauuga, o le agaga o le faiaoga na te faiaogaina lau Afioga Paia i lenei afiafi. Matou faatoga ia te oe, e leai se poto, e leai se iloa o le tagata, ua na o i maua lava o ni mea faigaluega a lau afio. Tatalo atu ai le agaga ma le faamaualalo i lau faauuga ia te i maua. Faamatala loloto le Atua e lau afio upu mai lau Afioga Paia. Le alo atu ai foi o lau upu i luga o le ea, ia alu ma le mana le Alii e. O ai lava nisi o le a maua le avanoa e faalogologo, ia faapea ona tatala le Alii e lau afio faitotoa o le loto o le tagata, ina ia lagona le Atua le fetalai mai o lau afio e ala i lau upu folafola i lenei afiafi. Faaiu a mea uma le Alii e, ia matou toe faafoi lava le viiga ia te oe. Ia e tumau lava lo matou faatauvaa i lou suafa Iesu Keriso. Amene ma amene. Ia, viia le Alii. Aleluia. Faatalofa atu foi i lau susuga. Ia, soifua laulelei. Ia, po o lau susuga foi le faiaoga, lau susuga Ulale. Malo le soifua. Folau manuia i lena foi vaiaso. Malo foi i lau susuga mo gasega i tulaga foi o malu taeao faaleagaga, ia aemaise foi ia nisi foi o polokalame o lena vaiaso ua mavae. Ia, viia le Atua, malo le auauna. Malo, malo foi le tautua mo ia ma lona malo. Viia le Alii, ia faapitoa foi le faatalofa Faiogo. Ia. Ia i le RCTV, ia i le susuga i le Faatama ia Paulo Mikaele, ia ma le Pulega. Ia o lo o tatou galulue faatasi ai, ia aua lava le Atua ma lona Malo. Ia o lenei vaiaso foi ia e tatalaina ai le faamanatuina ia o le gagana Samoa. Ia o se tasi o tofi mai le Alii, ua foai mai le Alii mo i tatou, aemaise si o tatou atunuu o Samoa. Ia aemaise foi lenei Aso Sa, ia tapena ai foi le faamanatuina ia o le 64 tausaga ia o le aso fanau o Samoa, talu ona avea ma Malo Tutoatasi. Ia e viia ai le Alii. Ia faatalofa atu ai i lau susuga i lenei afiafi, malo le soifua, viia le Alii. Faafeiloai foi i si a tatou faatonu, susuga ia Faafeagaiga ia Mikaele Bretta, ia malo i lau susuga le soifua. Malo foi le tautua i le Atua, ia tulaga foi o auaunaga e pei ona auauna ai lau susuga, ia viia le Alii. Ae a se i tatou atu ia i sina mataupu i lenei afiafi. tatou faasoa ma momoli foi sina upu ia aua le faafofoga foi a si o tatou atunuu. O le tatou mataupu i lenei afiafi ua faaulutalaina o faitotoa o le ola. Ia, o faitotoa o le ola. Ia, ae o le tatou tusi faitau, ia, o lo o maua ai le tatou mataupu, ia, o le tusi lea Failauga e 12, ia, mai lona fuaiupu muamua, ia, seia oo atu i lona fuaiupu e 4. Failauga 12, ia, o lona fuaiupu muamua, ia, seia oo atu i fuaiupu e 4. Ia, lau susuga Aulale, na ua fai lau vaaiga. Ia. Faitau nei ia le ta tusi. Aleluia. O lenei, ia e manatua le na faia oe i ona po lou taulealea. A o le i oo mai aso leaga, a o le i oo mai foi tausaga e te faapea ai, e leai sou fiafia i ai. A o le i faapouliuligia le la, ma le malamalama, ma le masina, ma fetu, ma ua le foi mai ao pe a mavae le ua. O le aso e tele ai, o le aso e tete ai o e leoleo i le fale, ma faanounou ai tagata malolosi, ma le toe galulue e ua olo, auā ua toa, toaitiiti, ma faapouliuligia e o vaai i faamalama, ma punitia ai faitotoa i le ala, ina ua itiiti ia leo o le olo, e tulai ai foi o ia, ina ua tausani o manu, e vaivai ai foi teine fai pesega uma. Ia faamanuia mai le Atua, tusa ma le faitauina o Lana Afioga Paia, ia tumau pea ia te Ia Lona viiga e faavavau. Malo, faafetai lau susuga Aulale mo le faitauina o le ta mataupu i lenei afiafi. E le toe tau faamatalaina o le tusi a Failauga, o le tusi a le poto o Solomona. Amen. Ia, viia le Atua. Ia, o lo o auiliili mai ai e le poto, ia po o le tupu foi o Solomona, uiga ma natura faaletagata i le soifuaga i le tino, o mea lelei ma mea faaletonu. Ia, e le gata o le tele foi o ana tusitusiga i le tusi lenei o Failauga, ia o lo o mafai ona faapea mai ai ana tusitusiga, o lo o faapea mai, o le soifuaga ma mea uma i lalo o le la, fai mai e leai ni mea fou. Ae fai mai o, fai mai a Solomona, ia ua na o mea faatauvaa mea o lo o tumu ai le lalolagi lenei. Faapea foi la ona manatu ma se vaavaai atu i le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia le Alii. Aleluia. O lo o talanoa ai e faatatau i le soifuaga o le tagata, ia o i ai i luga o le fogaeleele. Amen. Mai lava i le taimi o le olaga talavou o le tagata, taimi o le luluti o le malosi, seia oo lava i le agai atu o le soifuaga i le olaga matua. Ma faapea mai ai le poto o Solomona, e i ai le aso e gata ai. O vaega eseese la ia o le soifuaga ua manatu le tatou polokalame i lenei afiafi, ia ma faaulutalaina ai se mataupu ua faatulai mai o faitotoa o le ola. Haleluia. O le soifuaga e mafai ai ona o faitotoa o le ola o le soifuaga lenei, e mafai ai ona tatou oo atu i le ola, pe afai e mafai ona tatou tapenapena. Ia, i faitotoa ia o le a faapea ona faatalatalanoa i lenei afiafi. O le soifuaga, ona e lē mafai lava ona alu ese mai ai le tagata soifua. Uiga la, ua malamalama lelei ia le failauga i le olaga lenei ma le olaga talavou ia po o le taimi o le malosi o le tagata. Mai lava i le taimi o le pepe meamea, faasolo atu loa ina ua amata ona iloa e le tagata le lelei ma le leaga. Ia, o ina la ua amata mai ai loa le mea e tau o le tagata talavou. Tagata ua iloa ona fai filifiliga. Tagata ua na iloaina le mea lelei ma le mea faaletonu. Ia, o le tagata foi ua mafai ona gaioi e fai le mea e tatau ona fai. Haleluia. O lea la e fai mai le vaega muamua o le tatou mataupu i lenei afiafi, o lenei, Ia e manatua le na faia oe i ona po o lou taulealea. Ae ta te le i o atu la i vaega o faitotoa foi ua vaevaeina i ai le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, ae atu atu i lau susuga Ulale, le a sau faaopoopo foi i tulaga o le folasia o le amataga o le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, viia le Alii. Ae le i faia se manatu, ia, toe faafeiloai atu lava nai uso aoao o le kolopo, ia, o lo o i totonu o Wellington nei, susuga i le faafeagaiga ia Tilaulelei ma le faletua, ia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Vaa, Fiuvaa, ia, ma le faletua ia Ana Saipele. Ia, ai ona o le manaia o le laumua ua faapena ona toe faaopoopo ai nisi aso, ia, e mafuta ai le laulelei o le laumua. A Vaiouga, ia le alii. Manaia o le malu o le savili. Ioe, o le manaia o le malu o le savili. Faatupu malosi, Ioe. Faatupu manatu. Toe mamā le ea. Mamā le ea. Aleluia, viia le Alii. Pisi o taavale pei o Ia, pei o Kilagi e pisi. Talitonu foi ua fetaui lelei foi ma le tatalaina foi o le gagana Samoa i totonu o Niu Sila i lenei vaiaso. Ia, viia ai foi le Alii i le faitotoa o le ola. Aemaise foi ia o le faamanatuina ia o le 64 tausaga, ia, e le ni tausaga laitiiti le soifua. Ia, le taimi foi na amataina mai ai le amataga o le Tutoatasi o Samoa. Ia, ae viia le Alii, la foi la e vevesi Samoa, ia le faamanatuina o lona 64 tausaga, ia aemaise foi o nisi o aai o Will, i ai foi nei, ai le gata i Aukilani, Wellington, ia aemaise foi ia Ausetalia, viia ai le Alii. O le faitotoa o le ola. E i le upu faa-Peretania, e pei e lua upu e aumai le, ae tasi le faa-Samoa. O le upu foi lea o le gate, ia, ma le upu foi lea o le toa. Amen. E masani la tatou i nei aua e fai ia pa, e fai pa e puipui ai ia maota foi ma laoa. Ia tatou te iloa la e ave le gate i o i le faitotoa o le pa. Ia, e pei o lea fai mai ai foi Iesu, ia, i le faitotoa foi lea, Ioane 6 foi, o ia 10 fuaiupu e 9, o au o le faitotoa o mamoe, lona uiga o ia la o le gate. A o faitotoa, ia pei e ave faitotoa o fale. Amen. E pei la o le faitotoa, ia ae lua ona uiga ona faa-Peretaniaina o le upu, ae tasi lava le upu Samoa, ia o le faitotoa, faitotoa o le pa, faitotoa o le fale. E talanoa le faitotoa i le gagana lea faa-metafoa i le Tusi Paia, ia e talanoa e apalai uma la le gate ma le toa, ia po o le faitotoa iā Iesu. Lea la i ai ia le Ioane le 10 fuaiupu e 7, o la la e talanoa mai iā Iesu, o ia o le faitotoa o mamoe. Lona uiga o ia o le faitotoa o le pa mamoe, e o atu uma la mamoe i le faitotoa, ia a o ia la e tu mai i le faitotoa. Ae fai mai foi lea o le Ioane le 10 fuaiupu e 9, ia o au nei o le faitotoa. Afai e ui mai se tasi ia te au, e faaolaina. Lona uiga la, la e talanoa mai i le le fuaiupu e 9 i le toa. Aleluia. Ae fai mai foi ia le, e mafai foi ona taua ia le faitotoa i le Tusi Paia i le gagana faa symbolic. Fai mai lea o le uiga o le faitotoa i le faa symbolic. O lo o talanoa mai i le avanoa lautele ua tatalaina mo oe mo au. Afai la o talanoa mai le Tusi Paia i le gagana faa-metafoa ma le gagana faa-symbolic, e uiga le faitotoa, pei la ona i ai le tatou faasoa i lenei afiafi. O Iesu, o ia o le faitotoa lautele ua tatalaina mo oe mo au, tatou te taunuu ai i le ola. Amen. E pei la ona tatou i ai i le tatou mataupu. O le mataupu lea pei foi ona e saunoa, Vaioni, o le tulaga foi lea o le eseesega o le taimi talavou, ia ma le eseesega mai le taimi ua soifua le tatou, lou soifua ma le tatou ola, po ua matua. O lea la e faaiu le mataupu lea e 11, lea fai mai ai le fuaiupu e 9, le taulealea e, ina olioli ia i lou tamaitiiti, ia fiafia lou loto i aso o lou taulealea, ina ia e savali i ala ua e loto i ai, ma mea e vaai i ai ou mata, a ia e iloa e faamasinoina o nā mea uma. Amen. O le manaia ia, e i ai le talitonuga, o le tusi o le Faataoto, e pei e, o la e talanoa i le taimi o la e talavou ia, pe na tusia i le taimi o la e talavou ia, ia le tupu. Ae oo mai i le failauga, ua ese le matua la ua i ai Solomona. Amen. Mataulia foi Vaiouga e lua faaaliga na ave i le tama lea. O le faaaliga muamua na fesili i ai le Atua po o Ieova ia Solomona, le a se mea e te manao ai? E fai mai Solomona, ou te manao i le malamalama, o le understanding i lou loto, ina ia mafai ai ona ou faamasinoina le nuu. Ae aumai faamanuiaga a le Atua, aumai le atamai o le malamalama ma le poto. Ko so o mea e tolu ia na aumai e le Atua iā Solomona. Ah, o le atamai, o le knowledge, o le understanding, po o le malamalama, ma le wisdom, na ave la i le tama lea. Ae te ua alu alu le savaliga, ae toe faaali loa i ai le Atua ina ua uma ona faia le manumanu. Ua vaavaai mai ia le Atua, ua amata ona tau, ua tau ese le savali ina ua fai le teine muamua a Solomona. Na, faaali mai loa lona lua fai mai loa le Atua, okay, a e faia mea ia o le a ou talanoa atu ia te oe, ona ou faamanuia lea ia te oe. Ae a e lē faia, ia, e te vaai la i le faaiuga. Ah, lea la e talanoa mai ai le Atua ia Solomona. Muamua, aua e te faiāvā i nuu ese. Lua, aua ne i tele ni au manu solofanua. Tolu, aua ne i e aua ne i faateleina le aulo ma le ario. Fa, aua ne i e taumafai ina ia toe faafoi le Malo i Aikupito. Lea la na emo e foga le ata, na foi, na faaletonu ai i ia e foi Solomona, na ia solia uma vaega ia. Amen. A le manaia la o faitotoa o le ola, ona lea la tatou te i ai i. Amen. Ia o sau faaopoopo atu lea. Ia le tu, o lea ua lavea mai lau saunoaga lau susuga foi o le ia tulaga o le gate. Mo silafia e lau susuga ua alu le vaiaso atoa o tigaina le tau faasaoga o lau gate. Atu foi ma le faafofoga ona ua tele le taifau foi a lenei aiga. Ia, ua afai e faamaualalo, ua oso i luga. A faamaualuga foi, ua maulu i lalo. Ua le iloa la le ituaiga fetuunai e fetuunai ai le gate. Ia, o sau galuega tele lea na taumafai i lenei vaiaso. Ia, ia. E sao lelei a lelei ma malupuipuia le faitotoa. Ia, o le lelei foi la lena o le soifuaga ma le tulaga o lo o manaomia ai le faitotoa. Amen. Viia le Atua. Faafetai i lau susuga mo le faaopoopoga foi o le amataga ma le auiliiliga o le ta polokalame, ta mataupu. Ta atu i le vaega muamua ua vaevaeina i ai le ta mataupu. O le faitotoa muamua e fia ave i ai se manatu foi i lenei afiafi, o le sootaga. O le sootaga, o le faitotoa muamua lea A e matamata i ai ma e tagatagai ai i le soifuaga o le tagata, ia, e le o toe lilo, e le o toe po se lilo, o le tagata lava ia na faia i le faatusa o le Atua ina ia faia mea lelei ma ia galue foi e tusa ma le finagalo o le Atua. Ola mai lea o le tagata mai le amataga ua o la e sau lava ma le sootaga. Soifua mai ma le, i le lalolagi ua aoaina foi i le tulaga o le poto ma le atamai i lalo o le vaavaaiga faale-matua. I le tulaga la o le, o le atamai lea na aoao ai e le tama ma le tinā le tamaitiiti ina ia iloa lelei o le, ia pei ona masani mai ai tatou, o ai na faia oe? Le Atua. O ai lou faaola? O Iesu. O lea la na tapue mai i le aoaiina o le tamaitiiti o lona sootaga lea ma le Atua, o ia na faia le tagata, o Iesu Keriso o le faaola. Sau ai lava lea o le tuputupuaga o le tamaitiiti ua faasolo loa ina maua le malosi. Ua amata foi ona alu lava le tamaitiiti e saili le lona tamaoaiga, saili lona oa. Mea uma ua galue ana ia ia, ua ai foi mea ona lima. Ua amata ai loa ona oo le tamaitiiti i le mafaufau, oi lea e pei lava e pule lava ita ia i si ata mea lea e fai. Lea ua amata ona, ona amata na, na taumafai le, le olaga talavou o le tamaitiiti. Ua faapea o lona ia poto, o si ona ia iloa, o si ona ia malosi, la e maua ai ana mea. Ua amata ai loa ona tau momotu le tamaitiiti e le olaga talavou. Ia le sootaga lea, e pei ona aumai ai le faitotoa muamua, lea na muamua tatala mai ai le mataupu lea i le fai mai. Na fai mai ai, o lenei, ia e manatua le na faia oe. Amen. Le na faia oe. Ae te i lea ua aumai ai le sooga, i ona pō o lou taulealea. Leaga lea ua aumai i le taimi lea, o le taimi lea o le luluti o le mafaufau o le tagata. Taimi lea o le tosina gofie o le mafaufau o le tagata. Ua amata ai ona fai lava ana faaiuga. Ua amata ai ona faapea ane lona mafaufau, e leai o le poto aoao, o lou lava ia malosi. Pei o taimi ia ua amata ai ona motusia ai le mafutaga a le tagata, a le, a le tagata, ia, ma le Atua. Na la o lo o lapatai mai ai, aua ne i galo ia te oe Ieova, o le na aumaia oe, o le na faaola ia te oe, i taimi o lou taulealea, taimi o le malosi. Leaga a talanoa tatou lau susuga Ulale i le taulealea e pe talanoa i le olaga talavou lea i ai. Ia. Ia, a tatou autilotilo foi i le faamatalatalaina o le afioga lea ia le Atua, aemaise le tatou mataupu, e mai ai le talavou e oo lava i le taimi o le a? Ua amata ai ona tapugia mea uma. Ia. Lona uiga la, faatoa uma lava le olaga talavou o le tagata i le taimi ua faapea nei ua leai se aa. E foliga mai o le tagata o la e maua le malosi e auauna ai, galue ai. Aua ne i galo, viia le Atua. Fai mai, manatua le na faia oe i ona pō o lou taulealea, o le taimi o le talavou e ulufale ai le tagata i manuia o le tino. Pei ona apoapoai le Atua iā Isaraelu i le Deuteronome lena i lona mataupu e 8 a lona fuaiupu e 10. A e ai ma maona ai, ia e faamanū ai i le Alii i lou Atua. Ne i e ai ma e maona, ma e faia fale lelei ma nofo ai, e tupu tele foi lau lafu mamoe, e faateleina foi au ario ma au auro, e faateleina foi au mea uma, ia ona faamaualugaina ai lea o lou loto, ma e faagalogalo i lou Alii lou Atua, o le na aumaia oe nai le nuu o Aikupito. Pei o se tala lena e tau aumai ai, tatai mai ai o le agaga tonu lava lea lea e tupu i le olaga o lo o naunau ai le Atua, aemaise foi o le Tusitala i le tatou mataupu nei afiafi, e tatai mai le olaga talavou o le tagata, aua ne i alu ese mai le Atua. Leaga te ua maua loa manuia faapea, ia e leai o ka ika, o au lava. Ia, lau susuga Aulale, Viia le Alii, faafetai mo le faasoa, malo le tufa. E fia alu atu lava i le tatou tusitala, ona o ia lea sa talavou, mataulia o le 20 tausaga o le tama lea, Solomona, ae maliu loa si ona tama, ona avea loa lea ma tupu. Faatoa mavae atu lava le tulaga foi lele o le teenage. Ka ma faigata, o le taimi na faigata o tatou fanau, o le taimi o la e teen. Lea la e ulufale mai la i le 20 tausaga, ae maliu loa si ona tama. A avea loa lea o le tama laitiiti lea e fai ma tupu. Ae o le Malo lea e tupu ai Solomona, e le o se tamai Malo. O le talavou la lea o le taimi o le talavou o Solomona, lea ua toe manatu ai Solomona. O le taimi o talavou, sa manaia lava le solosolo lelei. Lea fai mai ai, ia e manatua le na faia oe i ona po o lou taulealea. O le uiga o le tala a Solomona, o le manaia ia o le talavou, ae na te maua le Atua, maua Iesu Keriso, ma alofa i le Atua a o talavou. Lea e talanoa mai ai, pei ona ou taua muamua, o le eseesega o le taimi o tatou talavou ma le taimi ua oo mai ai tatou i le matua. A o le a o le fa a o le afo faamanatu la Solomona, leaga o lea ua foi mai ai, o lea ua matua le taimi lea ua tusi ai lana tusi. Ae toe manatu i o i le mea sa savali mai ai lona talavou, e mataulia o le tupu. O le tupu toe ua, o lea ae tupu i le Malo tamaoaiga. Amen. E tupu ifo la le tamaloa, e le i na te, e mavae Tavita, e le i maua uma e Tavita le tele o le a o le o le a foi, o le laueleele lea ua tupu ua la ave ai o ia ma tupu. Mataulia e amata mai o i le vaitafe o Eferate. A tusa o le taimi, tusa o le mea lea i tonu lava ia Papelonia. Ia Iran i le taimi nei ma Iraq. E tusa la o i ina, sau lava i ina tau mai i le tuaoi ma Aikupito. Vaai le tele o le mea lea. Lea la i lalo o le puleaga. Lea la ua i lalo o le puleaga a le tamaloa. O lea la e tusi mai i lona taimi matua, ma aumai ma se apoapoaiga, ma se ia e tapena ina ia e maua le Atua, ma alofa i lou Atua, ma talia Iesu Keriso e fai mo ou Alii ma ou Faaola, a o e talavou, a o maua la le avanoa. Amen. Ia po sa fesoasoani atu lea. Ioe. Pai o. Pei o le agaga tonu lena. O le faatamaoaigaina o le mafaufau o le talavou i le sootaga, sootaga lea ma le Atua. Leaga ina ne i tele le malosi, tele le tamaoaiga, tele le oa, ia ona galo lea i le talavou ia le Atua. Na lea lai ona faapea mai ai le apoapoaiga a le failauga i lenei foi afiafi. Ia oe ne i galo ia te oe. Aua ia e manatua le Atua i taimi o lou talavou. Ia pe foi ona faaopoopo lau susuga. Matagofie tele. Ia, o le tatou faitotoa lona lua. O lo o talanoa le vaega lona lua, ia po o le faitotoa lona lua foi, o le taimi e luluina ai le tagata, le olaga ma le soifuaga o le tagata. Ia, e mafai foi ona faatalanoa faapea o le taimi ia e tofotofoina ai le olaga talavou. Ia, po o ni luitau foi mo le vaavaai agai luma o le talavou lea e lelei le mafaufau, o le a le mea lelei, o le a le mea ua tatau ona fai. A o tofotofoga foi la nei, e pei lava e aumai i lou mafaufau foi se ata o le olaga faaleagaga o le tagata ma le la sootaga ma le Atua. O le taimi lava e lelei ai lau savaliga ma ua amata ona e iloa lelei manuia o le Atua, ia ona amata loa lea ona aumai ia te oe nai luitau e tofo ai oe po o faapefea mai ia tulaga o lou malosiaga na ua i ai. O lou malosiaga faale faatuatua. Ia, na la o lo o fautuaina ai e le tusi a Failauga i lenei afiafi. Fai mai leaga e le tutusa aso. Aua ne i galo ia te oe. Ia o se aso ua lelei e i ai le aso e faaletonu ai. Pei lava o le upu foi lele ua masani ai tatou, e le laofie uma aso uma. E i ai le taimi e timu ai. Na o lo o lapalapatai ai Solomona i le, ia te i tatou o tagata o lo o i ai le malosi. Haleluia. Aua ne i galo, e i ai le taimi e luluina ai lo ta olaga talavou. E i ai le taimi e luluina ai lo ta olaga faatuatua lea i ai, i le malosi faale-faatuatua lea i ai taua. Taimi lena e tofotofoina ai taua, ia po o faapefea mai. A o lo o faapea mai ai, a o le i oo mai i aso leaga, a o le i oo mai foi tausaga e te faapea ane ai, ua leai lava so'u fiafia i ai. Manatua e oo loa i le taimi ua e saofai i wheelchair, alii, e te fiu e te fai mai e te le fia alu i fea, e toso lava oe. Fai mai se ua uma foi le manaia o na mea. Lea la e lapatai mai ai, ia e manatua, e i ai le taimi e te oo ai i le soifuaga lea. E i ai le taimi tatou te faapea nei ua uma, ua uma foi le manaia o na mea. Sa tatou fiafia lava i mea uma tatou te fiafia i ai, fai mai lenei ma lena. Taimi o le malosi. Ia ona sao loa lea o le upu a le gugu foi lea o se tatou motu i Savaii. Ua le sususa aso. E ia se tamaitiiti Fogapoa. Ua le sususa aso. Fai mai, a o le i faapoliuligia le la, ma le malamalama, ma le masina, ma fetu, ma ua le foi mai ao pe a mavae le ua. Uiga e pei ona fai atu, e le sologa lelei ai pea aso o le soifuaga. Na o lo o talanoa mai foi le luitau foi e Ieremia i lona mataupu e 9, 23 pei ona masani ai foi tatou. Aua ne i mitamita le tagata poto ai lona poto. Aua ne i mitamita le tagata malosi i lona malosi. Aua ne i mitamita le mauoa i ana oloa. A o le mitamita, ina mitamita ia o ia i lenei mea, ina ua mafaufau o ia, ma ua iloa, o au, o au lava o le Alii. Pei lava ona e saunoa Ulale, po o le a lava le malosiaga faaletalavou, ae ese le manaia o se talavou, o se olaga malosi po o se olaga talavou o le tagata, ae faavae lona olaga, a o lo o lotolotoi ai le Atua i mea uma ona filifiliga e fai. Ia, o lau soso atu lea lau susuga, Ulale pe sau. Malo le faasoa, malo foi le tufa ia e tusa ma le tatou mataupu i lenei afiafi, faitotoa o le ola. Aleluia. Ia, oo mai loa lea o le vaega lona lua o le fuaiupu lea muamua. A o le i oo mai aso leaga, a o le i oo mai foi tausaga e te faapea ai, e leai sou fiafia i ai. Aleluia. E tusa la o lea ua ulufale mai loa lou soifua i le matua. A, e oo mai la i lou matua, ia ua e faapea atu, a, o aso leaga, o lea e talanoa ai i le natura lea na tatou fananau mai ma i tatou. O lea la a faasolo lou soifua i le matua. A, lea la e fai mai ia foi ia Solomona, maua Keriso ma e tumau i le Atua ma e faafiafia i le Atua, a o e talavou. A oo mai loa ina e ulufale o le tagata matua, a, ua oo mai loa lea o aso leaga. O aso leaga o la e talanoa i natura lea la a tutupu mai ia te oe i lou soifua matua. Amen. Na e fai mai loa lea, ua ta fia alu ese lava ma lenei lalolagi. Ua leai sou fiafia e toe ola i le lalolagi lenei. Leaga foi lea ua ta ulufale mai i le matua, ae ulufale mai le matua, na matua leaga le ta olaga i o i le talavou. Amen. Ta le iloa le Atua, ta te le iloa le mea ta te o i ai pe a valaau mai le Atua, ua matua pogisa i taua. Amen. Lea la ua ta ulufale mai i le matua, e i ai la mea tutupu i lou soifua matua, lea la o tofotofoga la mea ia la oo mai. A o le fautuaga la ai foi ia a Solomona, ia e manumalo la i tofotofoga ia, leaga o natura a o mea na tutupu ia i tatou, e tutupu lava e le soona tutupu. Lea la e fai mai ai loa le fuaiupu e 2, a e le i faapouliuligia le la, ma le malamalama, ma le masina ma fetu. O lo o talanoa i ou mata ma ou mata. Amen. E oo mai i le matua, sa le ta mata tioata a o ta talavou. Amen. A lea ua oo mai i le matua, Ia, ua ta o e fai, ua vaai o tamata po o lelei tamata. E tusa o lea ua oo mai le taimi, ua nenefu lau vaai. Faapouliuligia le la, ua nenefu le ta vaai. Ae sa le nenefu le vaai. Nenefu loa le vaai, aumai loa lea o le matatio ata, se i tau fesoasoani i tamata. Faapouliuligia le masina ma fetu. Talanoa i tamata. Amen. O le tofotofoga la lea aumai i i. Ia e manumalo la ma tatou manumalo i luitau ia, aemaise o natura o mea ia, leaga e oo mai lava le taimi e e nenefu ai lau vaai, nenefu lau vaai. Faaletonu ai lau vaai, faaletonu ai lau vaai. Fai mai lea o le vaega lona mulimuli o le afo ia, ma ua le foi mai ao pe a mavae atu le ua. O le natura, o le ao, liu lea o le ao i le avea ma timu, palasi le timu, mitiia e le la, tusa e circulate faapena, masani ai. O le ao i luga o mauga, liu ma timu, mauaga, palasi i le sami, mitiia e le la, toe avatu toe ao, toe fai ma ao, toe avea ma timu, tusa e faapena. O le la oo lou olaga, fai mai lea, e le toe foi mai le ao. Tatou te le toe foi i le, o le ata tatou te le toe foi i le, tu, i le tulaga faatalavou. O lea la tatou o atu ai ia le ao, e le toe avea, avea atu lava ma timu, e le toe avea la le timu lea, e avea ma ao. Faapena uma la lou soifua lea, le, le tio la fai mai, e oo mai mea faapea, ua faapea, ua sili ai ona ou alu ese ma lenei lalolagi. Ua oo mai tiga. O luitau muamua la lea ma tofotofoga muamua, o natura o mea na tatou ola mai ma tatou, o tatou mata. E i ai taimi e gegefu ai lau vaai, gegefu ai foi lau vaai. Ona ua, ua matua le soifua. A o le manaoga, ia e manumalo. Aua ne i faavaivaia ai oe. Aua ne i avea ma mea e mamafa ia te oe, ona faatupu mai ai lea faapea, se ua ka le iloa i nei mata, ia na laua, ia ua la ngā lea autilo fua, a, e le iloa. O mea e tutupu, a ia e manumalo, ma ou manu, ma ma manumalo. I luitau ia, ma mea o natura ia la o mai ina ua tatou ulufale mai i le matua. Ia sa faaopoopo lea. Malo faafetai. Ta atu i le faitotoa lona tolu. Amen. Manatua lelei ia o le faitotoa lea lona tolu ua mafai ona ou faaigoaina ia ma avatu foi o le tatou polokalame. O le taunuuga. E pei ona fai mai ia le tusi lea sa e molimauina, o mea uma e te faia i lou olaga talavou, enjoy, enjoy your life. Ae aua ne i galo ia te oe, e i ai le a? E i ai le aso e faamasinoina ai oe. Fai lava mea uma. Fiafia oe fai. Fai lava mea fiafia ai tama a lou matua latou. Ae pau lava lenei, aua ne i galo ia te oe, e i ai le aso e faamasinoina ai oe. Amen. Na e fai mai ai, o le aso e tete ai o e leoleo i le fale, i le, i le fuaiupu e 3. Amen. Ia ma faanounou ai tagata malolosi, ma le toe galulue e ua olo, auā ua toaitiiti ma faapouliuligia e o vaai faamalama. Tusa o lea ua oo mai lava i le taimi ua le mafai ai e taua ona toe faia se isi faaiuga. Haleluia. Fai mai o le aso ua tete ai, leaga e te silafia le olaga o le tagata matua. Ia ua gali faapenei lava ua tago atu lava i le api ua le mafai. Ua fia fai se mea lelei, ua fia lauga i le upu a le Alii, a ua le mafai, ua tete uma le tino. Ua toe fia auauna, a ua le mafai ona fai. Amen. Haleluia. Ia, o le taimi ua fai mai ua faanounou ai tagata, malolosi, ua sola le malosi. Haleluia. Ua uma atu le malosi. Ia ona fai mai loa lea o le tala foi lea ua masani ai tatou, le malosi e ua alu atu. Haleluia. Aisea, ua le mafai ona toe fai se mea. O le mea lena lea e aumai ai le vaega lea, o le isi lea faitotoa e tatau foi ona mataala i ai tatou, i le olaga talavou, po o le olaga malosi, o le taunuuga. E i ai le taimi e tini ai, e i ai le taimi e uma ai mea uma ia ta te, lo ta masomasoa ma le malosi lea i ai, le tamaoaiga, mea uma o lo o ta maua, e i ai le taimi e gata ai. Pei o se ata foi lea ua le toe maua e taua i se isi avanoa, ua leai, pe ua amata ona leai se ta avanoa ta te toe move on ai. Ua na o le faagougoou ua pei taua o le tagata ua toeaina, ua oo le olaga toeaina, ua oo le olaga matua. Ua le mafai lava ona toe faia o se mea tasi. Ia na e pei ona e taua le tulaga o le faapouliuligia o le mea uma, ua le mafai ona vaai, ua fia alu i le lotu au tau aso. Ua toe fia alu i le falesa, a ua le iloa se mea. A o le taimi na malosi ai o le fesili. O fea se mea na le lotu ai i le taimi o le malosi. Mea tonu lava lea lea ina aumai le mea lea, ia fai lava mea uma e te fiafia i ai i lou olaga talavou, ae aua ne i galo ia te oe, e i ai le taimi e muta ai, e i ai le aso e faamasino ai taua. Ia lau susuga Aulale, Ia le faaopoopoga i le faitoatolu. O le faitotoa lona tolu o taunuuga. Amen. O lea ua e ulufale mai foi ma tatou ulufale mai ia i se isi vaega, pei foi la ona tau talatala atu e le Susuga i le Alii Aoao. Amen. O lo o talanoa mai mai ouga i taimi o le ua oo mai tatou vae ua le mafai ona tau fetuli. E talanoa mai la i, e talanoa mai i ou vae o lea ua taunuu mai ou vae. Mataulia foi a e momoe a lou saosaoa a lou malosi talavou a. A lea la ua oo mai ua taunuu mai lou olaga i le i le afo i le matua. Ua o se kepo e kasi ua le mafai. Ua e ke laa loa a ua keke lou tino, o lea na fai mai ua tete ona ua ua e le mafai ona e toe ae se ape fai. Ua e le mafai foi na e ae se niu. A o taimi o tatou talavou, a pe fiku niu e ta te ae ai ko e sue ai popo e pei a o le mea a. A ua Osooso i luga niu. Osooso e le pipii le fatefate i tulou le niu a. Lea la fai mai i a. Aumai le fuaiupu lea e 3. O le aso e tete ai o e leoleo i le fale. O lo o talanoa i outou vae ma mavae, po o outou aao ma mavae. I le taimi ua matua, ua tete lo ta, a o ta vae. Ua i le mafai ma ou le mafai, ia ona ae i se ape fai. A, e oo foi i le nofo i lalo, ua tau faanofo i lalo ona ua, ia, ua tatou, pe a lea, a, ua leai sou fiafia i ai, ua toe fia maua o ta tuli, ta te fia maua ni tupe o tuli se i malolosi ai tuli o ta vae a vai o. Amen. Lea la fai mai le isi, a, o lo o talanoa mai ia le isi vaega, ma faanounou ai le tagata malosi, aua e faaletonu loa tatou vae. A, ia, aumai loa lea o le isi fasilaau e fesoasoani ai i o tatou vae. Ua tolu ai loa tatou vae, a, ua faanounou. Aisea? O vae. O lena, o le fautuaga la a le Tusitala, amen, ia e manumalo i natura ia, pe a oo mai lou soifua i tulaga faapea. Aua ne i faamamafaina ia te oe, a, e avea ai oe ma tagata mai. A o le mea, le mea lea e fai mai ai ia le aposetolo, o ia Tusitala, o le taua ia o lou maua o Keriso, a o e talavou. Ioe. Oo mai la i tulaga faapea, a, ua leai sou oi, ae pau lava le mea, ta fia alu atu ia ma te feiloai ma lou alii. Aua lea ua e mautinoa, o lou matua lea e te matua, a, ae lea e te tumu lou fiafia ma lou olioli. E leai ma sou faapea, ua leai sou fiafia i ai. Aleluia. O le olo le i, o le talanoa i ou oloa mo tatou oloa. Ia, ua tau foi lele, ua leai ni oloa. Aleluia. A i ai foi oloa, ia, a ua pei ua u foi lele, a, mataulia foi e, e matua loa le, a, matua loa le tagata ua faafaigata, ia i te i a ua mau se puni foi lea, a, lea la e talanoa i ai. A o le fautuaga ma le tuualalo a le Tusitala, Aua ne i e faiaina ai, a ia e manumalo ai i natura ia ua oo mai lou soifua mo le tatou ola. A o le mea taua, o le i ai o Keriso i lou soifua talavou, faaauau mai lava lea lou alofa ma lou mata'u i le Atua, a ua e matua. Ia viia le Alii. Se faaopoopo atu lea. Lau susuga le faasoa. Ta atu le faitotoa lona fa ona o le tatou taimi. Amen. O le faitotoa pito i sili lea ona faanoanoa ula le. Ia, ia. Matua lelei lea na amata mai tatou i le faitotoa o le amataga a manatua le na faia oe. So o le entry, o le entry door lena. E la ua tatou oo mai loa i le faitotoa lea, o le faitotoa ua tapunia mea uma. Ia, sau ai loa lea ma le igoa mulimuli lava lea sau le atu tifaga, ua the end. O le faitotoa lea ua taua e faaiu ai le tatou mataupu nei afiafi, ua tapunia, o le faitotoa ua tapuni. Fai mai, ma tapunia ai faitotoa o le fuaiupu e 4, Ia. Puni, ua punitia ai faitotoa i le ala, ina ua itiiti le leo o le olo, e tulai ai foi o ia ina ua tausani o manu, e vaivai ai foi teine e fai pesega uma. E le fesili i le vaega lea, o a faitotoa ia o le a tapunia? Haleluia. Ona aumai lea o se tali e faapea, tele ia o faitotoa lea foi na to malaulau e le susuga ia Aulale, le tele o faitotoa i le amataga. Faitotoa ia o le a tapunia o le faitotoa o mata. Faitotoa lea sa tatou vaavaai ai, autilo i i, autilo i o, iloa atu le matalasi o le lalolagi, faitotoa sa fai ai tatou filifiliga. Haleluia. Faitotoa lona lua o le faitotoa o taliga. Faitotoa ia sa tatou faalogo ai. A fai mai, fai mai o le taimi lea ua matua tutuli ua le toe lagona se mea. Faitotoa lona tolu o le faitotoa o le malosi sa soona fai ai lenei lalolagi. Fai lenei ma lena. Haleluia. Faitotoa lona fa o le faitotoa o le leo. Na e sau ai i ina ua itiiti le leo o le olo. Ia ua i ai le taimi ua gegogego ua tau, ua le mafai ona lagona le leo. Faitotoa lona lima. Ia, ia fai atu, ia, ma le vaega mulimuli lea. Ua vaivai teine pese. Ke iloa le isi lea faitotoa e se fiafia o tatou i le musika i le taimi o le malosi. Ia fai mai, ia ua leai se leo o le teine pese ua toe lagona. Ua mou atu le leo o le teine pese. Ua tatou le toe lagona le leo matagofie o mea sa tatou fiafia e faalogologo i ai. Amen. O vaega ia o faitotoa ia, a oo loa la i le taimi ua tapunia ai le faitotoa, ia e leai lava ma se isi a tatou galuega e toe faia i ai. Ia pau lava le mea e fai o le tatou tapena loa i le taimi a, ia tapunia ai loa lima foi i luga o le fatafata. Ia ma tatou tilotilo loa i luga. Ia ma, viia le Atua. Amen. O le, e i ai lava sina vaega e fia aumai ai se manatu i le laina lena i le fuaiupu e 5, o lo o i ai sina faitau faapea, ua fai le se ma mea mamafa. Ona talu ai e le o i ai le fuaiupu e 5 i le tatou mataupu, ae ona tau i ai sina, e ese foi le manaia, e pei o i e i ai lagona ia o le mafatiaga o le tagata. A oo ina tapuni faitotoa po ua lata i le taimi e tapuni ai faitotoa, a o la e sa i ai se mea sa faaletonu. O le avega mamafa lena i lena tagata. Ia te i lea ua tatou faapea ane, e se mea e te le o fiafia ai, ua e le toe tautala mai. Ua le toe manogi se ai. Aisea? Aisea? Leaga ua fai le se ma mea mamafa, e leai se mea la sa faaletonu. A le sa tufa le susuga foi i le faiaoga i lenei afiafi. O le manaia lea o le avea o taua ma talavou manumalo. Ia, ae ta te le i oo mai i vaega faigata ia o le soifuaga. Ia, lau susuga Ulale, ae le i faamaea le ta polokalame. Amen. O le faitotoa e fa tapunia. Tapunia. Ia, pe faaiu mai ai le fuaiupu e 3, vaavaai faamalama. O lena foi. Ia. I faapouliuligia e vaai faamalama. Ia, o lo o talanoa i o tatou mata ua le mafai ona, foi lele ua le mamao le vaai. Oo mai loa lea i le fuaiupu e 4. O lea e talanoa pe lea ona e taulaulau faitotoa ia muamua o le faitotoa o le vaai, faitotoa o le faalogo. Ua o le faalogo, mataulia tatou te oo mai loa i le matua, ua, ua foi a, ua e musu e tele se pisa. Ua oo lava le pisa o tamaiti, ua e le fiafia i le pisa o tamaiti. Leaga lea ua tatou ulufale mai i le matua. A o talavou, sa matua keke lou leo, matua a, maualuga lou leo. A, sa, sa fiafia foi lava oe e fafagu oe i le taimi o alarm. Sa fiafia e te faalogo i le taimi lea e fafagu ai oe i le alarm e teusi faigaluega i talavou. Ae oo mai ina matua, matua e ita i le, i le tatagi soo o le alarm. A, e oo lava i manufelelei lea e talanoa mai i, sa e fiafia i le tausami o manu. Ae oo mai i lo tatou soifua matua, ua oo lava i le mea na fiafia i ai i le tausami o manu. Ua e le fia, ua matua musu lava lau faalogo, ona o natura o le soifuaga lea ua tatou i ai, e tatau lava ona tutupu. Amen. Ae pei lava ona fautua atu, fautua mai le Afioga a le Alii. Amen. Ia e manumalo, ma ia ou manumalo. Amen. Faauu atu ai lea o se tala i le Faaaliga e fa fuaiupu e muamua. Fai mai ia Ioane, na vaai atu i le leo la e faalogo atu i le leo, ae vaavaai atu o le faitotoa o le lagi ua avanoa. Amen. Lea la e fai mai ai Solomona, a e maua le Atua a o e talavou, a oo atu lava ina matua, e le mafai ona e toe tea ese ai, na e faalogoina lea i le faitotoa o le lagi, ua tatala mai ia te oe, ina ua ua e oo mai i le tulaga lea ua tatou matutua, o lo o e fiafia lava ma tumau i le Alii. O le manaoga la o le tusitala, ia tatou maua Keriso a o tatou talavou, oo mai na tatou matutua, o lo o tumau lava lou faatuatua mo le tatou faatuatua i lou Atua mo le tatou Atua, mai le taimi na tatou talavou ai. Ia o se toe faamatala lea tusa ma le tatou mataupu i lenei afiafi. O le a se lagona ma se luitau o le tatou polokalame i lenei afiafi? E, po o le a lava le matagofie ma le suamalie o lenei soifuaga tatou te i ai, e i ai lava le taimi e muta ai. A o le mea pito i sili ona taua, o le ogatotonu o le Atua i totonu o lou soifua aemaise foi lou olaga. Ia ona fai mai le 2 Korinito i lona mataupu e 5 fuaiupu e 10. Aua tatou te tutū atu uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso, ina ia taitasi ma tala, ma talia le mea e tatau ai e tusa ma lana amio na faia i le tino pe lelei pe leaga. Po o le a lava le matagofie o le soifuaga sa tatou i ai, ia, ia fai lava ma le silafia, ia fai lava ma le mautinoa, e i ai lava le taimi tatou te tutū ai i le nofoa, i luma o le nofoa faamasino. Ae o le a sau faafofoga lenei afiafi afai e le o mautū se filifiliga a lou olaga talavou ma lou foi soifuaga talavou a o e i ai le malosi. Faamata e le o le afiafi lenei e faia ai sau filifiliga. Pe afai e te silafia o lo o taumamao oe ma le faaolataga aemaise foi o le Atua ma Lana talalelei, na lava e te silafia. O lea foi ou te iloa, lou olaga ia ma le maua ia va ma le Atua. O faafefea mai faitotoa o le ta soifuaga auauna i le Alii? Na o se toe luitau lena. Fai mai le 2 Korinito lona mataupu e 6 lona fuaiupu e 2, o le tausaga e talia ai na ou faalogo ai ia te oe. O le aso foi e faaolaina ai na ou fesoasoani ai ia te oe. Faauta, o lenei le tausaga e tali leleia mai ai. Faauta, o lenei le aso e faaolaina ai. Aleluia. Mamata e le o le afiafi lenei. Lea ua aumai le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani ia te oe. Lea ua e faafofoga, ia ua tatou faalogologo i le fetalai mai o le Atua. O se toe faamanatu, po o faafefea mai lo ta olaga ma le ta sootaga ma le Atua. Tuuina atu ai lenei avanoa taua ma le faaaloalo, se avanoa faaauro foi mai le agaga o le Alii, e toe fagufagu ia te oe, toe faafesili foi ia te oe po ua i ai Iesu i totonu o lou olaga talavou. Aua ne i galo ia te oe o le suamalie o le olaga e i ai le taimi e gata ai e pei ona faalogologo ma faafofoga i lenei afiafi. Ae afai e i ai Iesu i lou olaga talavou, e te oo lava i manuia, e lelei foi lou taunuuga, Ia ona e fiafia foi lea e te faalogologo i le taimi o le a valaau mai ai, le auauna lelei e, ma le faamaoni i ulufale mai ai le fiafia o lou Alii. Ma te fiafia i lenei afiafi e faia se tatalo. O le tatalo lea o lau lea tautinoga i luma o le Atua. Pe afai ua e faafofoga ma faamalieina lou loto ma e faapea ifo, ia o au lava lea o lo o talanoa i ai le upu a le Atua. E le mafai foi ona tusi le lima e faamasino ai oe i le isi. A o le upu lava ia a le Atua e fetalai tuusao mo oe ma au i lenei afiafi. Ia ma te fiafia e fai le tatalo o le faaolataga i lenei afiafi. Ia o le a e faataitai mai ai, ia a o le a mafaia le tatalo o le faaolataga, ia ae e te faataitai mai ai i upu nei. Iesu Keriso e le Alii o le ola. Iesu Keriso e le Alii o le ola. Faafetai i le avanoa ua e tuuina mai ia te au lenei afiafi. Faafetai i le avanoa ua e tuuina mai ia te au. Ua ou lagona ai. Ua ou lagona ai. E le o mautu lau filifiliga ma oe lo matou Alii. E le o mautu lau filifiliga ia te oe lou Alii. I lenei afiafi ina ua ou faalogo i lau upu. I lenei afiafi ina ua faalogo i lau upu. Tatalaina atu lou nei ola mo oe Keriso. Tatalaina atu ai lou ola mo oe Keriso. Te afio mai ai. Ma ia e afio mai ai. Ma e afio tumau ai. Ma e afio tumau ai. E avea ai oe ma ou alii ma ou faaola. Avea ai oe ma ou alii ma ou faaola. Seia oo lava i le iuga o lenei olaga. Seia oo lava i le iuga o lenei olaga. Faafetai i lou taliaina o au le tagata agasala. Faafetai i lou taliaina o au le tagata agasala. Ia viia oe faavavau Tama. Ia viia oe faavavau Tama. Ona o lou suafa Iesu. Ona o lou suafa Iesu. Amene. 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 Faafetai Tama o ai lava se tasi sa musumusu atu ia te oe i le tatalo i lenei afiafi. Tatalo e leai lava se mea e lilo i lau afio. Tatalo ia te oe ia faamanuia i lona olaga. Tatala e lau afio ni faitotoa o tapunia e le Alii e. Faitotoa ou manuia e le i iloa e le tagata. Ae te faailoa ia te ia ina ua tatala lona loto i lenei afiafi. Ma talia ai oe le Alii o le ola. Fesoasoani lana savaliga. Faataleni ma faameaalofa e lau afio. I se feau ma se galuega e te silafia e aoga i ai lona soifua. Ia ae sili ai ona tau atu lau afio i nisi o le o iloa lau afio Tama. Ia faamanuia le Alii e lau afio i se tasi na faia le tatalo o le faaolataga i lenei afiafi. Ia ai manuia o lau afio i lou lava suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, tuuina atu i le susuga ia Aulale, i ai nai vaega foi e faamalosia ai le lua mafutaga ma le sootaga ma le Atua. Ia, ma Iesu Keriso i lenei afiafi. Haleluia. Ia, faafetai foi le avanoa e tatalaina ai lou loto e talia ai Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola. Mai le tala a le Tusi Paia e olioli agelu i le lagi i le tagata agasala ua salamo ma foi atu ia te ia. Vaega muamua, ia faitau lau Tusi Paia. O le talanoa mai lea o le Agaga Paia ia te oe e ala i le faitauina o Lana Afioga, ia e faamalosia ai foi lou tagata faatuatua mo ia ma lona finagalo. Tatalo, o le tatalo o le lua fesootaiga lea e pei ona i ai le manatu muamua o le sootaga, o le sootaga la ma oe ma le Atua, o le tatalo. Ata foi lea, ia, le a se tago e, ta, e tau Iesu i se isi, e pei ona e taliaina ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Leaga o la e fai mai le tala a Tusi Paia e maua le pale o le tagata na te maua le tagata e ave i ai Iesu o le pale o le olioli. Afai foi o tau sue se mea e te alu i te lotu i ai, lotu ai, a, ia vaai se Ekalesia o latalata ane, o lo o folafola ai le Afioga a le Atua ma aoaoina ai le upu a le Atua. Amen. E avea foi lena faafeagaiga le gata i Samoa, ia aemaise foi lenei atunuu o matou i ai, ia po o Ausetalia foi, ia avea lena auauna e fesoasoani ia te oe, ia i lou olaga taumafai, ia aua le Atua ma lona finagalo. Amen. Ia faafetai mo le avanoa, Vaiuga. Malo, faafetai. Ia, o le tatou polokalame lea i lenei afiafi, ma le tatou mataupu. Ia, o se faamalosi foi mo i tatou, ia, o agai atu mo lenei vaiaso. Ia, ma le tala mulimuli o le tatou polokalame, ia, sagai ane ai o le tai, tulaga foi o faamoemoega a si o tatou atunuu i lenei vaiaso, e le gata i lona tutoatasi, aemaise foi o le faamanatuina o le gagana, ia o se meaalofa pito i sili foi lea ona taua mo i tatou. Ia, a o le tatou mataupu lea i lenei afiafi, ia, Amen. Ia faamanuia tele lava le Atua i lenei po malologa, ia ona o le suafa o Iesu. Ia, soifua. Tofa soifua.